Hai teman-teman semuanya, hari ini pasukan Squid Game pengen makan buah ini. Hap, nyam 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 nyam. Untuk pasukan Squid Game yang satunya lagi, kita kasih alpukat aja teman-teman. Hap, nyam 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 nyam. Untuk pasukan Squid Game yang ini, kita kasih jeruk aja teman-teman. Hap, nyam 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 nyam. Untuk pasukan Squid Game yang ini, kita kasih jambu.